Potrék jani kelaporang poné jak i bapa nah. Ai mara ngelah HP bedik-bedik ngelaporang, bedik-bedik ngasukang kébi. Potrék poloné mémé ganjen-ganjen. Dadi nak cerik sing dadi nganggo HP, apalagi SD tuh dilarang. Nak cara bolos? Dilarang. Nak tuh, cara bolos? Boleh SD itu bawa HP. Eh, bedik laat bo ma-FB-an dén. Bedik laat upload bo berita be sing beneh masih. Karena kita kan gaul, Mék, gaul. Oh, gaul sih zaman sekarang kan harus gaul, Mék. Sing dadi sing gaul, Mék. Gaul, jegég. Tapi harus secara logika. Tusing dadi tawah-tawah né upload di FB. Harus bijak tetona menggunakan FB. Sing dadi mara bedik-bedik beritané ané sing beneh bo upload di FB. Bo di-share di FB. Amen beneh to di-share lantas kan bisa mencemarkan nama baik. Setuju, ten? Adi nguangé beneh penonton nah, mémén cangé nak biasa kéto ya ngemel-mel kan tiap hari. Kéngkénang mah panakné masih kéné kena dua. Aan, ini anak-anaknya ibu ini, dia tuh tadi kan bawa bendera. Terus ibu kok lihat dia itu mengibarkan bendera itu terbalik, gimana tuh mereka? Ah, itu, Bu. Kok anak-anak sekarang dia malah ngebalikin gitu, gimana sih, Bu? Mereka nggak tahu harusnya bendera kita itu apa. Kalian ya, arti bendera merah putih ini ada. Tuh sing dadi sembarangan dikibarkan. Mara buka bendera langsung dikibarkan. Tingalin malu nicén barakné, nicén putihné. Ada artiné to, ngerti nyai jak dua. Nah, kadung né jak dua né sing milu upacara bendera. Nah, jani jak mémé yuk. Yuk. Eh, ada jogéd né mémé bo ngaba kebet né lakar ngibing. Bah, mémé ngajahin bolos, Win. Eh, sing dadi kéto jogédé. Jogéd apa tuh? Jogéd itu harus beretika. Jogéd itu tari pergaulan, harus ada etikané. Sing kéné-kéné kan bisa. Eh, mémé adi lemuh hati, mémé. Oh iya, nak gitu tingalin tuh. Gitu. Berarti sing porno né, sing porno. Oh, sing, sing, ini jogéd-jogéd ajeg Bali. Gitu mara yang demen, Mé. Oh, jogéd ajeg Bali. Demen sih. Men bongkég aja, cablak nyak melajah ke jogéd. Eh, mémé mau ngaba kebet nih, lakar ngibing, mémé, milu. Mémé kan ada dadi jogéd yang ngibing. Di masih. Oké tuh. Oh, nih, DJ, DJ, DJ ada jogéd itu kan malu DJ. Di pameran, di pameran. Di pameran. Oh. Kalau patra apa dadi? Buana patra, patuan kata jak kedanu nih, buana patra. Ingat mémé patra-patra nih kan. Oh, nah, buana patra itu. Nah, nah, beli milu, belinya nih Johan. Eh, Johan, Johan jalan milu. Lan gas, jok gas. Gas, gas, main gas. Oke. Gas. Dah. Oke. Nah, jadi nén malu, nén malu busan bong orang pangajali jani orang lu pamitan ajak ida dané sareng sami masih kadéna kéngkén iraga. Ya. Oké, pamit ida dané sami. Penonton yang mau, silakan ke atas panggung, satu aja.